Tapasonang maruhata marede mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumapa langit dohot anoon. Amen. Saya mangaranapi do mataku dopak akadolok, sia dia do ulaning roh pangrupiot tuau. Sia Jehovah si topa langit dohot anoo sabing roh pangrupion yang go tuau. Dak tagamon loason na tarsuladi pakmu, dak tagamon na nok mata ni si jagaho. Saya jagon ni Jehovah doho siya nasa parmaraan. Saya jagon na do to dim. Saya jagon ni Jehovah do laho ruar doho laho bongot olat nion rodi saliling-iling na haleluya. Martang yang mahita. Alea manami na di Banua Gijang di bahe kodo anak kaholongan ni roham tutoru ni patik asa di palua kana ginonggoman ni patik urupi hami asa dohot hami dapoton haluau ni jalasa miak kami di bagasan harajomu marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare de mahita.
Tatangihon mapatik ni debata di bingguta sadarion di mana dia niat sian patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo au do Jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rodina di bagasan aik na ditoru di tano yang gotong gabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang goso ture dalanna aihona huhum do sogut akana marsineang di guarna. Patik paupaton ingotamu apa badiaon ari minggui dina onom ari ma ulahamu nasa si ulaumu ala yang guari papituhoni ari paradian ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isini hutani halak pe namangebati hutam ai dina onom ari ro di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia doi banal diari papituhoni di baheno do ubahena di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai ido saatna atong rak medogo meta tu adopan di debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin mare de mahita. Tato tema dosa tatu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasasan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak holongan ni roham. Saya si maroham di hami akan mangar sakot dosa nami. Saya sahabi matu bagasan roha nami hasesa ni dosa nami i. Lehon matu hami to dim na badiai. Asa unang ganggu roha nami di asi ni roham. Alai asa hot roha nami marhapor syahon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa posa tami diri nami tuho gabi pelian nama ngulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringok Tuhan sisani dosata. Para si roha jala pardingan bahasa do Jahoba labat tarimas jala pare si roha godang. Dang di bahe tu hita hobar tu aka dosata. Jaladang di balas satu hita hobar tu aka hajatota. Songon asini rohani amama mida ka anakna. Asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasang apa mari dibatana di gijang. Amin. Mari de mahita. Asini rohamu
Hatani debata nagabi turpok epistel di minggu ta sadarion. Imana tersurat di buku ni pasal men bidu 140 pitu mamukasian ayat 12 saat rodi ayat 20 tajahama marsika sorin. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ibana mabahen marhademahon parbalhammu di pamahap dohon emena namar miak. Ibana namang alehon abolas songon ibulu ni biru-biru disabur hoddo nabur songon sirabun. Ibana manongos hatana gabi malala kai di paborhot anginna mabaor ma akka aek. Dangdung di bahas songoni yang go tu manang ise bangso parbegu jeladang di botona sida akka humna haleluya idoang go saatna martua ma kana tu mangion hatani debata jala nau peopsa amen mare de mahita. Tidak ko maha porsyot tai songon hina tidak ko lidong atas saha porsyon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah hidoa ma pargugu na suatu dosan na temo palangi dotan au porsea di Yesus Kristus aneng debata Jehovah na sasadai iman na tinibuon ni si Maria na gabe-gabean siatod di parbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tu mau na bernit di pangumuan ni silatus na mati tatar pajal doi bana di hau pinar silang na tua tu banua toro dung di tanah na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanah on manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatapan halak Kristen akka nabadia doho dihasani dosa doho dihatai nama huria di minggu tanaro tanggal 11 Januari 2026 pasat sosial huria dohita songo delata mangurupi dongatta na dibagasa parsahiton tapasaha mai dibagasan las niroha tu poti na pinarade ni huriata di pintu masuk duk sirung parmingguon atau duhon tik-ting naing berbagas tik-tik perjulu
Naing Majalo pasu-pasu Parbagasoma, Nicholas Martua Sinaga SSI, anaknya Mata Maruli Tua Sinaga Nahinan, Tubuh Ninata Situa September Wati, Elpina Boru Sidabutar, alamat Jalan Akasia 10, Pondok Pekayon Indah Blok Desada nomor 7, Bekasi Selatan. Ruas ni HKBP, Perumnas 2 Bekasi, Resort Perumnas 2 Bekasi, Distrik Sapulusia Bekasi. Doho Orwana, Ademita Simajuntak, Eskom, Boru Nyamata, Situa, Doktorandus Boyke Simajuntak, Tubuni Nata, Selpina Atriani Boru Siahan Nahinan, alamat Jalan Masjid Lingkungan Sada nomor 70 Cintadame. Ruas ni Huria HKBP Cintadame, Resort Cintadame, Sektor Sada. Pamasu-masua di Patupa hari Sabtu, tanggal 17 Januari 2026 di HKBP Perumnas 2 Bekasi. Belas orang. Nah di hari Rabu, tanggal 17 Desember 2025 di pesawat Tuatado, sahalak dadak boru di keluarga Nyamata, Harisan Boni, Firmando Parhusip, Esos, MSI, Inata, Katrina Boru Panjaitan, SPD, Ruas Sian Sektor Ropat, Pas Dodak Danak Nasorangi, Songani Nang Natorasna. Sumbangan bunga altar di Minggu Tasadarion Ima siap pepara Nyonya Pendeta Kasih Barani MTH Embur Simare-mare Opumusa Sian Sektor 5 Molate Madi Pasahat Huriata tu keluarga Napasahaton sumbangan bunga altar tanggal 24 Desember 25 Desember 25 tanggal 7 Desember Dohot sada Januari 26 Dohot Sadarion 4 Januari 26 Parahalado ruas nomor sai na pemilihan na Parjolo Situa Hot Marulup Siahan perawatan di Jabu Sian Sektor Sada na Paduahon Samuel Lamhot Ruapea perawatan di Rumah Sakit Apen Sian Sektor 5 Elizabeth Boru Sregar perawatan di Rumah Sakit Tabet Sian Sektor 5 Situa Marihot S Persauran Shopping perawatan di Rumah Sakit Bunda Tamrin Sian Sektor Sia Albert Siagian perawatan di Jabu Sian Sektor 12 Bapak Pituhon selamat ulang tahun Sude Parhalado Doho Ruas ni Huriata HKBP Cintadame Resort Cintadame Pasaton selamat ulang tahun Hatu Tubuh Dohot Perbagason Tuhamu Saluhut Parhalado do Ruas ni Huriata mulai tanggal 12 Desember 2025 tanggal 4 Januari 2026 Sadarion saya diramoti Tuhatta Mahamu di Lehon Gajang Numur Jala Tuhatta Ma nama masu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang perdagingon diaka ula-ula torot ni nama ulang tahun 44 halak na Parjolo Situa Wilson Pane Tubuh tanggal 31 Desember 1942 umur 27 tahun Sian Sektor 7 nomor 44 Maria Felicia Purba Tubuh tanggal 30 Desember 2021 umur 4 tahun Sian Sektor 7 saya diramoti Tuata Mahamu di Leho de Gajang Numur Doho di Pasu-pasu Mahamu diaka ulamuna hatani Tuata Madok Kula 4 ayat 10 saya tangihon ale anaha jala jakoma akahataki asa tampa diho aka taon ni hodum molati madihatta molati madihita saluna shalom Marede mahita los tapasahok mga pilihan sada A do sada B.
meni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Huria ni Tuhata na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Jesus Kristus turpuk hata ni debata na marsaringar di parmingguata boho di minggu parjolo di tahun 2020 nomon imasian evangelium ni si Yohanes bidusada mamuka maisian ayat 10 rodi ayat 10 pitu asa hujaha homahata ni debata tu hita tapai hutihut ma di bagasa rohata ganup sonoma tarsurak disi di portibion hiad do ibana jalamarhiti sian ibana do majadi portibion HP dang ditada portibion ibana narodo ibana manopot na di ibana hian gabedang dijakon akan di ibanai ibana alai manang piga nama jakon ibana tusido di lehon huaso asagabe anak ni de batana sida akana porsea di guarna ima akana sotubu sian mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawa tung sian de batado gabe daging mahatai jalamaringan di tonga-tonga ni hitaon jadi huidahami mahasangapon na i mahasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan di hati dakon si Yohanes do ibana ainin nama odo ibana na hudoki naro sian pudiku jumulo do ibana adong asau ay parjuluhiad do ibana ay sian hamoraon na do saluhut hita majalo ima asini roha naso marnamotok ay marhiti sian si Musa do dilehon anggo patiki alai hinorhon ni Jesus Kristus do majadi asini roha dohot hasitongan olak nima sahakna huria ni Tuhata na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Jesus Kristus adorang so tapabagas turpukon didok akasudut no poso tak kenal maka tak sayang ninna alau dope perdana pertama sekali kita boy rap marminggu di huria ni Tuhata di son hami rap dohot tamu asa hupata daho kami majo diri nami goarhu lelimian pranser libong molo atar cina-cina pe goarhi 100% doau halak batak ala dainang pangitubu pe buru batak do buru silaban dang buru silaban asli nunga marhasohotak kami adik kelas cuhiat tiki sekolah molo istilah naposo cinta di kampus biru ninna jala sako siam mahami rap dohok padita resok tadi son 2 tahun sakamar 1 tahun boru ni rejei boru kutagaol jalanunga di basa hot Tuhata di hami tul danak saya maburu 2 bawah marhubas mahamin waeng di HKBP Raja Meligas songo padita resort distrik 24
tanah Jawa. Ala yang gua anak Medan doa. Ala tubuh jala magudang di Medan, na tuwe-tuwe di Pulau Brian kota. Jena martabar dohami, wingot amang paditata di son, adik kalas niba, padita resort, boy doa martiki hari Minggu niku tanggal sedai, sekaligus madok selamat tabaru. Boya bang torina, atau gawe Roma hami rupani. Alani tabi madihita saluhu na selamat tabaru madihita. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus di hari 23 Desember nang salpu marnatal maparapuan ni huriatta targumodang don waing HKBP marnatal parapuan manang akaina di tanggal 23 Desember ala di paubu inna tu hari ibu ninna jena marnatalina sida dong sai ibadah adong mas songon prahmen natal manang drama natal menarik do judulna surat dari Tuhan Yesus nina dan godang pemain drama non opat talak do sada ma ditampilkan sada ina majalo surat maibana dijahai bana surat non au Tuhan Yesus neng ro tujabum marsugut tarhira pukul 10 mangaradi mango dinaneng royau tujabu lacia rohani naton majalo jala majaha suraton manugo nei pitor hehe bana ihobe sinasana rikot neng ro nama Tuhan Yesus tarhira pukul 10 muncul pemain kedua salah ina perbutut butut saina rupani dungi didramai mamulus may bana sejulo ni jabu inata na mangarade manomunomu haroroni Tuhan Yesus horoa taranggoy bana uat niyak kanani lopanaon tung mace angur so sudat inata parbututon nunga male subion na tutuhi majabuon singkat cerita dielek mainat tahun leo mau mangan ngamaleau nina dang lau dak tuho tutuan Yesus don hupada di sudio dak tuho tuan Yesus don lau dak kutadaho nina ipalau inata parbututon muncul ma pemain patuluhon ima sadaina pengamen marede mana tong ma taranggo uap di mana tutuhi manusia jabuon yelek ko nasa dileo ni mana mga daong atong molosomangan apala aik inumam mima huinum aw nga mawachitutu ninna ala na maredeon pengamenon i pedang leanon na daktu hoy tutuhan Jesus doy seninna na parpudi Roma sa daina memerankan para puan naritik negila songoni may tutuhi majabu dielek kon maasa dileo ni bana mga dongo minum tong dang di zakon itulah ipalaw sampai hos hari jam 12 dungi margudopong may nataon Tuhan na mergabus doho di doko jam 10 roho tujaguku ngau pada di sude hape nga jam 12 sodang marna roho na sujadi doho ro Tuhan dungi tarbigi maswara ngaroa utuluheli alilang di jakoko adiga koro dang ado koro ina perbutut pangamen do nariti do naro dang ado koro Tuhan ninna dang dibotoho hataku di Matius 25 ayat 40 ya nasa nabi nahemu tu aka anggiku name meton na tuau doi apapun juga yang kamu perbuat kepada saudaraku yang paling hina ini, engkau telah melakukannya untukku. Nina suarai mengelusi. Gabe sumol solima inatai. Dang ditada, gabe dang dijakon. Laos ido na hina tidakon ni jamita di minggu sadarion.
taringo tu hadirion ni tu hatta Yesus Kristus debata naga bejolma. Anggo di bayangan ni halak Yahudi, halak Israel, Mesiasi ima raja naro di bagasan kemegahan, naro di bagasan kemewahan. Hape seorang maibana di barani pinahan. Bapak na pe tukang hau si Joseph. Dang tarjakon na sida pabuah Jesusido Mesias na pinarbaga-bagahon ni debata. Dang tarjalo na sida debata nagabejolma. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan goar ni hatta Yesus Kristus dada holan halak Yahudi akan namalo ni halak Junani pe aka ali-ali filsafat sian mulai jong-jong huria. Salah satu tantangan terbesar nania dopan ni huria ima hadebataon dohot hajol maon ni Kristus. Akan namangalo hadebataon ni Tuhan Yesus madok dang mungkin nabadia gabe nalea. Dang mungkin nabadia marsaor dohot pardusa. Dang mungkin pargugo na sohatudusan gabe poso-poso yang tidak berdaya. Dang dapo roha, dang dapo akal nina. Iman laho mangupat hade bataon ni Yesus. Ale dong do musena somat jalo hajol maun ni Yesus didok manasida golongan doketisme. Mereka mengatakan bahwa hanya tampak doke seperti tampak, hanya tampak seperti manusia do Kristusi. Dia tidak memiliki tubuh fisik sebagaimana manusia. Tidak ada tubuh fisik yang nyata. Aide batado ibana dang jolma nina. Jadi di dua kondisi nasi songonodo gabe ikut di parata jami tahun pabua nunga gabe daging hatai. Firman itu telah menjadi manusia. Firman itu yang pada mulanya bersama dengan Allah mano panasana adong sian naso adokian gabe adong krisio ex nihilo anggo jolma manopa atau mencipta ada bahan dasarnya. Misalnya ban diciptakan dari karet, sudah ada bahan dasarnya. Alayang gode mata manopa sian naso adong gabe adong. Dungi makuling made mata, dungi makuling made mata, menjadi ma nina di sada musai. Asa hataido naung gabe daging. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di tengah-tengah hajol maut. Amanginang hurian itu hatta nahina holongan di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Belakangan muncul lo kelompok na ateis na somaka porsiai de mata. Di sadatiki adong macarita di Eropa sada keluarga inatai Kristen alea matai dak porsea adong de bata. Bohoma di malam Natal tanggal 24 Desember di Togihon inatai mamatay. Pak, ayolah ke gereja. Ngapain? Karena malam ini peringatan kelahiran Kristus sang juru selamat, Allah yang menjadi manusia. Naoto dohamu. Nang tikosi. Masa di bata gawe jolma. Homa law dang pola law nina. Maos dili-ili inataw dang ola matay. Ujung na law may nataw. Toho diobasi musim dingin, salju. Dung lao inataon terpinggol amat tema tok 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 tok. Ay suara ada isen rohana. Ay doi mana wajah-wajah jonok ni perapian. Asa hangat pamatang na tok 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 saya pinggol di mana? Suara dah ada. Ilului HP di bereng ma diduru ni
jono ni kaca jendela kaca nai aung piga pidong mamarguti kacaon. Ido suara itu bagaimana? Suara ni paruh ni pidong na manutuhi jendela kacaon. Ibereng ma pidongon. Ibereng selju turun. Beh. Sotong mate ngelian no pidongon. Ai suhu semakin turun. Tubuh marohani amat tahun naik mengurupi paluahon pidongon. Asa unang mate ngelian. Jung nai buka ma pitu jabuna. Icoba majou. Lari pidongon. Dia doh. Saya gua todoran yang diurupa non. Ini mana sama ni? Ipadawi mana? Ropi dongon. Tutu imse. Wah carana asawolo. Ibu magandum. Iparageot congoni. Asa ropi dongi mamarguti mangan. Dungi masuk matu jabu narohana. Iparguti do. Alai dung jonok tu pitui dang olo masuk. Ijonok ya maton. Habang musi pidongon lao lari. Nalo ako do ropi dongon. Ay so ibotok ka pe sakap niba. Ay sa unang mati do mana ngeliat di luar. Sugari hati. Inamato di bagas rohana. Ya tu si pidongon sakapu raolo dora masuk tutongan di bagason. Holan di dok rohana songoni terpinggoli mana mamakuling giring-giring ni gereja. Gabe diingoti bana mana ni dok ni natana. Debata gabe jolma. Saat tusan ni jolmai sakap haluaon nasian debata ninna. Debata gabe jolma asa dapot rohani jolmai sakap haluaon nasian debata. Alai manang piga nama jakon ibana tusido di lehon huaso asa gabe anak ni debata nasida aka naporsea di goarna. Tusido di lehon huaso kemauan kemampuan gabe sitean hanguluan pewaris kehidupan kekal. Alani martua mahita molo porsea hita di debata di bagasan Kristus. Molo si Thomas porsea alanani ida di dok Yesus mertua makana porsea nangpe so di ida. Mertua berbahagialah orang yang percaya sekalipun meskipun dia tidak melihat baginya diberikan kuasa. Gabi sitian hanguluan saliling nililing na. Idombain amang inang nang akayan akon nami na posobulong saliling manggulmit tita di Portibion. Di lehon de mata partikian parasian di patari parhita siat tahun naburuk tu tahun ne baru totu adong dosakap ni Tuhani asa tok-tok kita berjuang songon sitean hanguluan saleleng nileleng nai dina mardala kita totu godang aka tantangan godang aka hambatan godang aka pergumulan alai nang jongjok kita songon aka anak ni dewata sitean hanguluan saleleng nileleng na idom bayan didok di pangukapot 2 ayat 10c sudero hita dongi di bisolot ni namalua hita surat haluau ni adong ayat khusus ada di torunai sude namalua pasti dodong didok saya burju maho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan setialah sampai mati maka aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Parangehon mahatani debatan nagi nurhomi aido hanguluan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena itu adalah jalan kehidupan. Asa digoari nasida aka anak ni debata. Sitean hanguluan saleleng ni leleng na. Isi do tayak anak ni debata. Molo di Matius 5 ayat sia ado di Tuhan Yesus di jami tadi dulu ki mertua maaka si bahet dame ay guaro don nasida aka anak ni de mata mertua maka si bahet dame ay guaro don nasida aka anak ni de mata dingga donian
guarni huriaton HKBP cinta damai te. Aikon lama tora sita lana mabirau songon edeni hobar balok te. Perdamaian, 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 perdamaian. Banyak orang cinta damai, tapi perang semakin ramai. Bingung, bingung ku memikirkan. Ini mana? Jedang boy sohola cinta damai te. Iko sahak do si buat damai, si bahat damai, membawa damai. Gudang dohala ninna cinta damai, alai perang semakin ramai ninna do. Jadi bohado hita jongjong songon akka anak ni de mata si bahet dame si buat dame lumobi nunga bongo te tahun naik baru nang sepa ingo be tahun 2025 na buruki naon acitir aku amangi bahin na mo lo saido pa ingoto-ingotomu gabe marsait penelitian don madok amanginang orang-orang yang kesulitan mengampuni dan memelihara dendam biasanya umurnya lebih pendek. Unang atong amang ido. Ala boha. Hola dibere kona ni hoso mamisen na daw. Neng ro jono tuho pitorasing do digu jantung tutu. Ipo mo pay harato. Maron inar rupani ibaga sa rohana. Ada gion inar rupani. Jadi aliran darah tidak lancar. Endorfin terhambat. Endorfin itu zat yang menyehatkan tubuh. Alani mardame ma. Mardame ma marsi jalangan ma ulo amangau neng mardame do anu molon kuleh matangga kon hape dang dijakon so diulah hodo pe ngamar prasangka ho bae majo molo so dijalo basongon di apostel Paulus ini songon napa ko gara do ho tutang gurungna molo dibahe kona denggan dang dibalosi mana do ho denggan dang marsapata tu hobi jongjong magabe aka anak ni dewata si bahet dame si buan dame Hurian itu hatta na hina holongan di bagasan goar ni tu hatta Yesus Kristus tu sido hita tarjo asa di bagasan hadameon na sia dewata hita mangalaka di tahun 2020 nomon mardame ni ananggo huriata sian mulai sekolah minggu HKBP secara tersirat nunga mengajarhon asa gabe pardame hita. Kebetulan mulai tahun 10 sia calo paditau di walu huria na hahu basi tulu hali au gabe padita sekolah minggu. Jadi di agenda ni sekolah minggu, aka guru sekolah minggu, aka pemerhati sekolah minggu cek kamu adong dotangi yang disi dan ampunilah kami akan kesalahan kami seperti kami mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Bagian tangyang ni Tuhan Yesus. Jadi semenjak dini kita sudah diajari untuk mau mengampuni orang lain. Ale parpudion daku doko cala dah ale mulak johamu tu tangyang ni HKBP huriata om mana jo tangyang ta termasuk ruas ni HKBP, bahkan mungkin pelayan ni HKBP. Ale Tuhan debata, sama dosa nami, asa unang tarabat pasu-pasum di hami. Majalo hasesa ni dosa, majalo asa unang tarabat pasu-pasu ni debata, hola na majalo di boto, dang di boto mangalehon. Sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Mulai doakan, asa tarojar rohata menjadi seorang pendamai. Aka anak ni dewata. Ngayajari huriat siya mulai sekolah minggu. Alay ito nga dalam magome. Dakudok ko salah tangyangnya te daong. Alay mula mahita tutangyang nalam matoras. Babua molo adong tajalo siya dewata ikot tapabawar hodoi molo tajalo hasesa ni dosa na siya dewata ikon ulo do hita manesa dosa ni dongata. Ada yang hita marlon nabadi do tahe Desemberi. Marlon nabadia te. Saya ada suku-suku na marlon nabadia jongjong mamu na. Atong alusi hang masuku-suku non jongjong mamu. Aku ni olo doho mardengga doho dongan na mangarsahi roham. Olo doho manesa dosan. Dosana songon na pinangido ni roham. Sesaon ni debata dosam. Anggo songoni roham do ma ulo. Tarnenge do biasa na ulo inna. Anggo natulunay gugudo.
di pahapor siai hodo nangoro Tuhan Yesus lamane sa dosa molo songoni roham dok ma olo kacang-kacang dope tuh suku-suku na parujul na gijang papat toni biasa na taring waktu namanya sa dosa ni dongan pitor nengek dolusna ulut molo songoni roham dok ma olo ina sapala to bigi ala na dong do de badang olo marulon na bedi ala na wa nang olo mane sa dosa ni dongan na marbilang-bilang majo hita molo tasi sa dosa ni dongata epitor songo dia godang ni dosa na horwa maribako dosa ta marado po debata ay do Tuhan Yesus manangise na solo manesa dosa ni dongan na mga beti hasesan ni dosa tu ibana doi perumpamaan tentang hamba yang berhutang ketika tidak mau mengampuni dia menghambat pengampunan bagi dirinya sendiri anak ni debata do hita si bahet dami si buat dami alani molo adong dope ate akan maranggi mariboto torwe aman non molo subui telepon selamat tobar weda selamat tobar to nimmu mak ate samar dami dengga kita madali dari tahun 2020 nomon di bagasan hadami on nasihat hatta na paduahon didok pabua hata nong gabe dagingi maringan di tonga-tongata natado di Natali Immanuel di batama dabe dongata jalagok asini rohado tasitongan penuh kasih karunia dan kebenaran Martin Luther bapak reformasi gereja menempelkan 95 dalil di gereja Wittenberg, Jerman. Dan dari 95 dalil inilah dirangkum juga dengan istilah trilogi haluaon. Trilogi keselamatan. Sola gracia. Holan alani asini rohani de matado ubain malua hita. Sola fide. Holan alani hapor siaon tu de mata di bagasan Kristus do malua hita. Sola scriptura holan hatani de matado nama buah kita tuhaluaon sola gracia sola pide sola scriptura asini roha do hotasitongan gok asini roha do hotasitongan do Immanuel Kristus namian di tonga-tongata hata hasitongan di padan baru di dok di kaios di badan Nairobi di dok sedekah lapatannya juga artinya adalah keadilan hasitongan yang berkeadilan kebenaran yang berkeadilan itulah kemurahan Allah sedekah di kaios asa odo keistimewaan ni hapor siautai dang mangasangon aka pabahena tadadenggan ubain malua kita ala siapa di ulah patiki sada di laosi di dok doi bana si laosi pati 10 pati yang bahasa sampai 100 nama alana di halak jauh di marnini marnono do pati god takola 10 dah adong do ayat-ayatna makana marnini marnono dang adong si ulah pati ido medo apostol Paulus sange do jolmai mardosa dang adong naboi malua sian hadirionna asini rohani de matado. Inilah salah satu keistimewaan iman percaya kita. Moloho barbalok tamadok alani amal. Jadi ditimbang dia gumodang. Amal na do manang dosana. Molo gumodang do dosana naroko may. Molo godang amal na tu surgo may ninna. Jadi molo seimbang 50-50 itu dia. Adang buya lusi. Tu surgo banang tu naroko. Molo 50% 50%. Dang buya lusi. So ngo cari sama Jawa teh manginang. Adong madua na poso mga ratos ya bona poso gitu Medan. Ala sekolah kuliah masuk na sida tu Universitas Negeri. Guarna si Marisi do si Marasi. Sauta do lagon. Sakos mamuse ala sa kampus na sida. Si Marisi do si Marasion. Alenang pe jonok-jonok guarna anggo pangalahon na jauh beda do. Anggo si Marision naringgaso tu gareja masuk do tu na KBP-on. Jaladong do talentanon marede gabe guru kurmon
di gereja pangaratuan na. Aliang ko si marasi, bah dunia orang muda mah, dugem, holan na goyang-goyang don. Sedatiki marsiraria mana sida, ro si marisi madok, marasi. Ay ho puang ganuk malam minggu hari Sabtu, sampai dini hari, itu dia dolau. So sudah hari minggu ni puang lah so gawi so hiado mar minggu nina. We rak maju hita anggo Sabtu naroon tu gereja margorede sugo ne mar minggu hita inna. Hodo na loa inna si marasiot tu si marisi. Posolo pe hita. Nikmati masa muda. Anggo lau dah. Joget-joget. Ini mana songo ni? Head badung metui be bertobat. Ini mana songo ni? Itu dia dolau. Bah, iba. Tuber, tuaha, ini mana songo ni? Ho mado tahu minggu naro tu sana sabu ide hojo se ide ho ninna si marasiot tu si marisi. Tidak ada kesepakatan. Mereka sepakat untuk tidak sepakat. Alai ternyata di bagasan rohana si dana dua marhusari. Si marisi se marhusari na dok ni si marasi. Si marasi pe se marhusari na dok ni si marisi. Gawe Roma si marisi. Tuh mak naso binoto ni si marasi on lau majuau. Unang malajo marguret diau ninna. Ape si marasi ope. Saya unikmati dunia malam. Saya ini bahampa do hurasa. Hurasa memang gereja nama tempatna. Asa dong kenyamanan. Anggo Sabtu narola na mau. Sobinoto ni si marisi ko lau daw inna si marasi baga sarwana. Singkat cerita Jupang matikina. Si marisi na somalna markareta lau tu gereja nuaeng lau neng tubar. Balik sa si marisi biasa na tubar markareta nuaeng neng markareta tu gereja. HP di tengah jalan manang bohame dua cek tabrakan mati di tempat. Suku-suku ni sudah tu surga, isi tu neraka. Si marisi do manang si marasi. Isi na tu surga teh. Si marisi imanakin gured dirijen kuri nama ngajar kur. Ale parmatena pas neng tu ber do mana mate. Anggo si marasi nakin holan tu ber. Ale parmatena neng tu gereja tabrakan mate. Suku-suku ni sudah tu surga, isi tu neraka. Ibu Tuhamu doi sena tu surga isi tu neraka. Si marasi, si marisi, si marisi, si marasi. Si marasi itu dia. Si marasi itu surga, si marisi. Saya ada pedangan dong ngalu sebenarnya tikos. Atau ada tikos samang Tuhan ini nama boto isi tu surga isi tu neraka. Gawe hamu mengatur Tuhan isi tu surga isi tu neraka. Balomoni Tuhan ini. Hak prerogatif ni dewata do manut Tuhan salah. Tu surga do tu neraka. Unang gabi betemu tong hak ni dewata. Sado ulahum maulamu. Unang gabi penilai tu nasing. Ido pesan ni ceritai. Jadi asini rohani dewata. Dohot asitonganna. Lau sido ojahan ni mingguta. Madok sian hamoraun na do hitam majalo asini roha. Ima asini roha na somarna motok. Kasih karunia demi kasih karunia di dalam bahasa Indonesia. Ale mau tak terjemahon secara hurufiah. Asini rohana somarna motok labatanna. Kasih karunia yang tidak berkesudahan. Yang tidak habis-habisnya. Yang tidak terhalangi waktu. Yang tidak dibatasi tempat. Itulah kasih karunia ni debata. Na somarna motok. Karena itu kita hidup. Oleh karena kemurahan Allah. Gabe mamora hita. Alani asini rohani debata. Elehiado protes ruas. Dina di bege ibana jamita ni pedita nama dok. Hamu kadongan hurian itu hata. Sudido akan porsia di Tuhan Yesus. Halak namora. Nina. Protes di mana? Kon jupanga kon pedita on saya marjamita ina. Ola saya jupai konsistori. So jomang. Tak tarjolau nak jamita mune. Sudia akan porsia Tuhan Yesus akan namora ina hamu. Bukti na do. Pugus doa mang. Dang mau nama orang, pugus doa. Apa yang kau namar Tuhan on? Bagaimana 10 tahun, dak ya. Mulu 52 minggu setahun, 55 hari omar minggu. Ini mana? Boy sampai 55 hari. Ala dong atau hari besar. Pas kakak 2 hari. Teh, hasa sarto di Purbadia 2 hari. Unang tor negatif pamotong.
Memang minggu na 52, dia orang besar tong 55, malu 55 hari mana mar minggu dah akal do beto. Alai terus dong marpugos, inna. Bah, jinang mo namo ramang, daw. Tong soma jo amang, inna padi tahun. Alai sehat do amang kan? Sehat amang. Oma, aneng 10 na mamuru, inna. Oh itu. Ano kuboton wae ngamang mengalului ado warna akana olo mendonor pakna adong kebetulan anak niruasan parhepeng alai diamputasi pakna jadi lului wae donor pat olo hamu 300 juta inna masih namang pedita bah lihat masih ada pak mi 300 juta lihat tuh hepeng dah yang nyewi dia bilang marpatau maksudnya amang wadon nomor delen bagaimana mah hepeng nih jadi ngulama daw atong adong do huboto nasing muse kebetulan tong do parhepengon alai dang bui marnida mengaluli donor mata manuang gimana wida ira minardo pe si malolong ni amang olo do amang donorhon 500 juta ninna ilia kepeng maksudnya amang pedida huliam matakon gabi dilia ma to 500 juta ido beh gimana peta hepeng ni amang gak bisa marmatau gak bisa uwe marnida nang ulo itu tidak tolong ulo amang ate wala madohor nate ang dope huwa to habe mengalului ginjalnya amang dingga dope 2 cakan dingga donor ginjal ale ko 2 cado saem minna saem dungi dang marginjalau bato na mati dang adong be menyaring akar racun di pamatakon imana pe tahu hepeng nih dang yawi inna na parpudi na mamang adong mengaluli jantung anggolaw mandonor ko jantung ni amang 3 M nilian 3 miliar iwa majatukon iya matu mana dungi ile matu auto 3 M waktu dia ku hepeng ya mate biaw iwa jatuku ini mana atau yang nyawi bodo ye tong amang nakin sediar gani pat sediar gani si malolong sediar gani ginjal sediar gani jantung etong masudi jumlahon ima mamora do habe ho 3 M hepeng muni dangolo ho inna karena kita terjebak dengan mamora ini hanya persoalan materi. HP gudang hamuraun sian asini rohani di mata tajalo bahkan na umarga na subui di lehon portibion ima garansi hangoluan saliling nililingna piga godang halak alani sahitna merubah tuson satu luar negeri sudah tano nama hiang do tano nama raik holan lau baga jakon umurna sekian bulan sekian tahun rela HP rode bata di parade ngolu nasomartiki yang tidak dibatasi waktu saliling nililingna harusna ngaikon usia pita berkorban lau majalahi daripada ngolu nasatokin di portibion alani hurian itu hatta nahina holongan di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus kita hidup karena kemurahan Allah asini rohani debatado napatari parhok kita mamongoti tahun 2020 nomo jala asini rohani debatado natapangasahon medalani tahun 2020 nomon aidang tamoto dope aha siadopatta tujuan nyaryo kita mengandalkan kasih karunia dan kemurahan Allah asa aha malusta di jamoton apostel Paulus dohuriai yang mengandalkan gracia yang mengandalkan grace kemurahan Allah di doibana di Rom onom ayat sada atong boha dak data tama mardosa asa tung tibul asini rohani de mata daumai apakah kita harus bertekun dalam dosa sehingga timbul kasih karunia Allah jauhlah seperti itu memang kita hidup karena kemurahan Allah alaidang murahan asini rohani dewata kita hidup karena kemurahan Allah tapi tidak pernah itu menjadi murahan dalam kehidupan orang yang percaya nah dumenggan ima bersyukurlah madok mauliate tu dewata dipegati kinong salpu ada ku tonton video pendek alai mulut tababagas mengandung kebenaran sejati 2 halak do nasida
adong masada dongan na manukutu dongan na sugari adong sahalak parhepeng mangalehon tuho sugo pagi samiliar boado elusmu samiliar hujoi mana bapak husoba luar biasa hudok mau lihat samiliar puang dileo tuau ido ate hape tiak menunggu puang dileo doho satu ho mengulu ho so hiaho madok mau lihat torsoi mana karena sudah biasa kita setiap hari bangun masih bernafas masih diberi kehidupan kita lupa itu adalah anugerah Tuhan samiliar di leon di doko mau lihat hape ho sahangulua di leo tuho la solo ho madok mau lihat ina dongan non maka itu menyadarkan kita bahwa ada banyak alasan lebih dari cukup alasan laho madok mau lihat itu debata bersyukur kepada Allah atas segala kasih karunia yang kita sadari yang tidak kita sadari yang telah kita terima bahkan masih kita rindukan akan mengiringi perjalanan hidup kita di nama dalani tahun 2020 nomon aisian hamoraon na dohita majalo asini rohana atong siani mahita marsitutu madok mauliate tu debatata amin martang yang mahita mauliate rohanami di ho Tuhan dina dipakulingi ho hami sian hatami di parata ho tuhami babua di mata nagok asini roha dohot hasito ngadoho jalasian hamoraun mudo hami majalo asini roha dohot hasito ngani atong tugu-tugu mahami marhite todim to di porbadia asa unang lalap pami binahin ni portibion gabe lupa lalai hami madok mau liate disaluhut na akan aku jalo hami siako jalahu hirip pami lehonom mudope di perdalanan ningulu namio lampatau mahami maparhaseang akapasu-pasu dohot asini roham asa gabe pasu-pasu ngulu nami asa boy bermanfaat tu akan nahumaliang tu akadongan lumobi bain sangap di guarmu asima roham ali Tuhan sapalanang di patari parho hami siat tahun na buruk mamongoti tahun na baruon tung patau mahami madalani tahunon di bagasan lomoni roham di bagasan panugunugum tabay gogo namar dapot-dapot dohot hahi pason dohot ragam niya kapasupasum na dinggani asa toktong margugo hami aka ianakomu aka burung aka naporsea tuho lama katidak koko di perdalanan ningulu nami asima roham Tuhan marhite tikting di huriamon hujahahami kadongan nami deba na ikon mangae alani hagaleon ni pamatang di bagasan parsahiton nuaing nasida asi roham mangelik mahami tuho ebati manasida Tuhan di parsahitaon na daoni pasu-pasu akka ubat na pinarsaulihon nasida asa jupang nagugo dohot hahipason alenaw marga to dinay Tuhan ikokodo na mga ramoti jala na punasa dio basope Tuhan hupasa tami mauliati ni roha nami diho dia kadongan nami saha porsyaon di huriamon na marulang tahun hatutubu dohot pardongas saripeon di mingguon mauliate atong unang alang asini roham digajang niumur na nilehom uduti matuhan dohot hahipason dohot pangaramotiomu nang di akan namarulang tahun par dongas saripeope hodo na manuaton holong ni roha atong pahot may di rumah tangga na sida asa gabe ripe na marhabiaran midaho rumah tanggay asi roham ali Tuhan pasu-pasu sa luhut na akan aposom aka amang inang sitwa nami na niluhon ni amang padita nami di huriamon ho matuhan na madadasi
mabohali na sida, lau mangauhon, maparukilhon, pasauton, pajon doho pamilitomi, hobartu tohonan, nanya pehonom mutu na sida, ganup marsada-sada. O Tuhan de batadang marnalo jang kami mangodihon, nang akaruas ni huriamon, diragam ni akaparsoryon ni ngulu, diragam ni akasihirimon, diragam ni akaulaon, asiroham, tuko matuhan na manupahisa, joloani parlakan ni akaruas ni huriam, asa marhapatean, tu akan nahinasi holan ni rohana, jupang akan na jinalahan, dapat akan na niluluan. Mauliati rohanami di ho Tuhan, digijang ni saluhut, pardusa gudang dohami, alani siya turuk ni rohanami mangili mahami tuhabang sa parasyami, sisa dusa doho pangalaw siyon nami, songon panisa nami, didusa ni dongan na mardusa tuhami, holan mga sahon goar ni anak kaholongan ni roham, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ada mahita, sama-sama pilih paguang. Mahita jongjong.
Tatangyakon mapiliata martangi yang mahita. Ali di bata amana mina di banua gijang. Hodo harorani saluhut silehon-lehon nadinggan dohok nasa uli bahasa nama uli utus. Hupasahat hami masyan nani lehon mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di julom. Pasu-pasu may jalan ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati buluhon harajam di tonga-tonga ni kuriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinorbadia magoarmu, say ro maharajaum, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dusa nami songon panisa nami. Di dusa ni dongan namar dusa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami. Sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan de mata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu madihita sa luhut na.